Oke, Bapak dan Ibu. Adiak-adiak kasadolah dunsanak nan ambo cintoi, kito masuak di coupon yang kaduo, session yang kaduo yo, coupon warna merah jambrut atau pink. Ha. Nan di balakang hati-hati tu, ah. Tadi agak takajuik nampak dek ambo yo. Pamain ni ketek, Pak. Randah tapi badagok. Ha. Oke, Bapak, satu baris limo angko, saparti sadia kala. Di coupon warna hijau tadi tu, kini warna merah, pakai tu pulo lah. Kito goyang, kito ayak, lagu nan kaduo. Oke. Anak mamak nan rancak, kamanakan nan manih, ikeklah ikek kaduonyo. Hei, pulang ka bakong lah namonyo. Nan kaleng alah dihoyak, nan dadu alah dikacak, lieklah liek buah nan tibo. Basa-basa nak mancaliak angko. Digoyang. Hei. Cakap, cakap. Awas. Jando si bungkuak, urang paladang, rajin bakureh patang jo pagi. Kok ado limo takacak tangan, di dalam kartu dunsanak cari. Kok cincu asal Tambora, mandaki puncak nan tinggi, onde diak kanduang raso ka baa. Babaliak dendang di hari kini. Angko tujuah kini datang, dalam kartu tolong pasang, agiahlah tando namonyo centang. Jikok lah masuak sanak nan manang. Melodi, coy. Alah, alun. Kito goyang, oi. Ah, jan duduak manjongkong dah. Nampak kadondong masih, ya? Hei. Ramo-ramo kumbang janti, inggok di laman rumah nan gadang. Bialah lamo mananti coki, asal dinanti lai ka manang. Lah datang si rampiang pinggang, iyo ateh ka bawah lai samo balubang. Tembok badago bakato urang, banyak dikijo si anak bujang. Salapan masuak di tapi, panuntun sanak nan coki, dendang bagurau nan jo nadaki. Kaset tajua uak mancigik. Hoi! Hop dah, hop! Hop! Dah mamanu kalau kacen hop, stop. Jak lanjuang jaro tu lah makiak-makiak tu di muko, ha. Manggalasau sae karajo, sorry-sorry je. Ha, kito cocokkan yo. Oke. Tadi limo. Inem pelayan seksi, anam jalan sendiri, cincu, kapal Tambora, tujuh sendiri saja, si rampiang pinggang badagok tembok sambok. Ha, jan rosok. Ha. Iko kan ambok, lalapan pacoki panutuiknyo, Pak, yo. Oke, deal. Kito masuak di kupon yang salanjutnyo, Pak, yo. Setelah lagu Pulang ka Bako sabanta. Lah! Agiahkan hadiah. Salamaik jalan, salamaik manang, dan moga-moga kembali ka rumah.